Pini anerlo porphai 12 apor Khatkhati Police Station angkang along ta drugs kenepdun long lapen inut kachingnang abirta longdun. Birta kelongdun ateng ke pini anerlo apor malom isi joijoi pen birta longsi Khatkhati railway crossing adung Janapukhuri along keton kelang asai padoponbom ahut inut abangphu Dimapur anatthu pen kevangbom ahut kurukdunsi arideng pen sabon ahom along kepatujoi a-drugs hom 47 longponlo. Kelang patini pame pen aphi heroin pusi pangthekponlo. Pangrumpet pen gram 577 an aphai longpon. Laso along keponvek abangphu Kiyeka Ayemi arta 34 asarbura amen Vikheta Ayemi ahem Burma Camp Dimapur pusi pangthekponlo. Keneplong kedo-an a-drugs non Khatkhati Police Station alongsi biponkoklang. Pini labangso asai along SDPO John Das APS, Bokajan OC Moblik Brahma, Khatkhati OC Roman Bordoloi, C20 CRPF Bokajan lapen police staff atum chelang pensi labangso asai pachunponlo pusi pachiniponthu. আপোনাৰ এই জনকপুখুৰীত, তো এজন ব্যক্তিক আটক কৰা হৈছে, তেওঁৰ পৰা আমি 47 বক্স চাবোন পেকেট ৰিকভাৰী কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু টোটেল ৱেইট আছে 576 গ্ৰামছ। ব্যক্তিজন ক'ৰ আছিল, ছাৰ? ব্যক্তিজন ডিমাপুৰৰ বৰ্মা কেম্পৰ হয়। ক'লৈ লৈ গৈ আছিলে? এইটো আমি ফাৰ্ডাৰ ইণ্টাৰগেশ্যন কৰি আছোঁ, ক'লৈ গৈ আছিলে। বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব, ছাৰ? এপ্ৰক্সিমেটলি 2-3 কোটি টকা হ'ব। ছাৰ, নামটো কি আছিলে? তেখেতৰ নাম কিয়েকা আইমি। ছাৰ, ক'ৰ বাসিন্দা আছিলে? তেখেত বৰ্মা কেম্পৰ হয়, ডিমাপুৰ। ছাৰ, কিহত আনি আছিলে? তেখেতে বৰ্ডাৰটো ক্ৰছ কৰি খোজকাঢ়ি আহি আছিলে। ছাৰ, ক'লৈ নিছিলে কিবা গম পাইছে নেকি? এইটো আমি ইণ্টাৰগেশ্যন কৰি আছোঁ, এতিয়া ক'লৈকে আনিছিলে। ছাৰ, পূৰ্বতেও জড়িত হৈ আছে নেকি আপোনালোকৰ? এতিয়া ষ্টেটমেণ্ট ল'ম, ইণ্টাৰগেশ্যন কৰিম, তেতিয়া গম পোৱা যাব। ৰেকৰ্ড চেক কৰিলে আমি গম পাই যাম। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.